Zdravím všetkých mojich priateľov a fanúšikov, hovorí Mafia in Los Heaven. Tento party, ktorý bude 11. bude... Či 12. o milom som sa pomýlil, bude tiež bez zónov, bez rozprávania, pretože hlasivka ma ešte nestíha. Bude to preto bez rozprávania, pretože veľa sa tu rozpráva a bude to také kecacie. A... užite si tento stream, tento... toto videjko bezo mňa, bez môjho rozprávania, takže skvelý obchod a pokračujeme. Zatiaľ čaute. Gratulujú vám. I love you.
Co to bylo za chlap? Jak to mám pro boha vědět? Já jsem stejně nasraný jako ty! Dobře, dobře. Nemáme na co čekat. Pojďte nasedněte do toho zavraceného nákladňáku a vyplatat. Tome, ty řiď. Já jdu dolů a pojedu s chlapama ve druhým koutě za vám. Dávej pozor! Zkus taky točit volantem, ty! Better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list, checking it twice. Gonna find out who's naughty and nice. Santa Claus is coming to town.
town.